Lana-ke hloso yetfu bidlita emakhaya lasishadile imindeni abantu abakholwako kutsi bafati bajikele emadvodza abo, emadvodza abajikele bafati, bese kutsi bafana babulala tintfombi tabo, bese bambana labancane sebamuke bakhona abo basebancane. Bantfwana besikolo banatsa tjwala, bayabhema, bangenela ama-drugs, bahamba balala, bayagwadla, balala emabhareni, etipotini, bangabuyi emakhaya bese bayatibulala. Ngiyo-ke hloso yetfu yalomnyaka. Cabanga ukuthi sonke silungele. Yebo mphathi. Bengingibani mina ukuthi ngingaphikisa Lucifer kulakusho. Siyati sonke yana ukuthi thina injongo yethu intsatfu. Kutsi sebe. Bulala. Weba. Bidlida. Siyalinyanya litsandvo. Siyawunyanya umshado. Kute namunye umndeni ophindze ujabule. Sisekhona thina. Bhidlita wonke umndeni. Jabulile. Yebo mphathi. Kute likhaya letaba nekuthula. Imindeni lejabulile idivorce. Asifuni kubona imindeni kanye kanye ihleli ngekuthula. Sifuna lokho kuze kwecele nakubantu babo. Sifuna kubhidlike yonke imindeni lejabulile. Ene bamfana ekhatsi. Siphethe onkhe emathulusi etandleni tetfu. Ekwenta kutsi bantfu baqambe emanga. Babulalane bodvwa. Baphinge. Madvodza alalane odvwana. Funa simake sure ukuthi bentalo lesikufunako kuze kuthi bagcinele esihogweni. Ngiyabonga ngoba sonke la ngathi kuyasijabulisa lokho. Kude umndeni ophinde ujabule. Kusekhona thina. Wena nangabe umndeni wakho usengaqina emthandazweni, ungaqina ekuzileni, ngithi emva kwakho siyeta emva kwakho. Nangabe ubudlelwane bakho buhlete ekudleni, ekunatheni, siyeta emva kwakho. Kuthi umndeni ophindze ujabule sekhona thina, kepha yini inhloso yethu la? Kweba. Bulala. Bhidlita. James. James, uyangishaya James. Ngentani ngonani ukuze ngideserve konke lokhu mina? Ngentani mina James kuwe? Is it a crime ukukuthanda? Ye wena. Wena. Wena kutweni. Yabona kube bengathi ukuthi kushada wena. Ndagcina kungilesihogolo sekuniswa nyalo. Bengingeke mina ngihambe ngishadane nawe. Bengingeke ngiyena le ofisini lakho ngiyokutshela ukuthi ngiyakuthanda ngiyakuthanda ngiyakuthanda. There are so many beautiful girls at my village. Ebengafuna kushada nami. Yelo please ungendisa lide lana. Mina James, ucabanga ukuthi mina nempilo lena ngiyayithanda mina. Awucabanga ukuthi kube nami kuba ngithandananga nawe, kuba ngivumanga kushada nawe ngabe ngihappy, ngabe ngisingle and happy. James, yini le pholo ngento yona James? But buka namuhla James, ngayekela bonke bafuna kushada nami. Ngayekela esontweni, ngabayekela nasemsebenzini ngenxa yokuthi James bengithanda wena James. Ngachuza wena James because benga Because of what? Okay. Because of when you paid 70% expenses of umshado wethu angithi. Because you helped me ngakulobola angithi. Lalela, do me a favor. Sunday uye lesontweni lakho ke and go and announce ukuthi mina I paid lobola for myself. Usho na ukuthi mina ngathi lobola. Uyeke ukuphula ukukhulumisa mina lide lana. James, James. Angibambe, ngiyekele. James. Ucabanga ngani? Ungacabanga kanjani ukukhuluma ngaloko namuhla? But it's you are bringing it up today. Why ukhuluma kanjena James? Yahlanya. Why? Why uyenta impilo yami iba miserable kanjena James? Hlanya, ngubani wena impilo yalomunye ibebuhlungu lana? Ngubani wena impilo yalomunye ibebuhlungu? You making my life miserable. You have everything I do when you are suspicious. Every moment la ngiyentako uyayisola. Yini le mfo leyo? Ubita ngithini igama layo? James, uyathi ukuthi kuze ngikusole kusukaphi James? Wena uyasebenza but letinyanga letingithule tendlulile. Awubuyi wena la khaya, ubuya ebusuku sezilele. Yethi uphuma nga4 emsebenzini. My vele. James. Why James? And there's even this girl James. Lohlala akufonela la cingweni lakho. Wendani wena James? Wendani wena James? Uhlalela ngithi ngiyakubuta uvele ungikwatele. James u-acta as if awusiye i-husband yami James. Kanti kumele ngathi konke lokwentekako kuwe James. James why wenta kanjena? Even if ngizama ukukufonela, uvele ungikwatele nje ngingadi ukuthi ngoneni mina. Kanti ngifanele bani mina James? James, yindlela kumele wena njenge-husband yami u-acte ngayo lena. Wena. Yona manje. Ufuna kutshela mina ukuthi how I should act. Ufuna kutshela mina wena ukuthi ngikuphase ngikuphase njani? Yebo. Jwayela ngakho wena. Shaya. James. James. Lokhu kwekugcina. Ha? Kwekugcina ngci James ungishaya. Siyatholana kami. Athi baba mni kanje. James. Njengoba ngisho nje. Baba mfundisi. Ninjani baba? Ah, sister Robert. Siyaphila siyaphila kakhulu siyaphila. Baba mfundisi nawe mamfundisi ngiyabonga kakhulu ukuthi nigcine nifikile. Ngiyabonga kakhulu. Sister Ruth, nathi siyabonga kusamukela. Umlayeto wakho bese ngiwutholile. Awuchaze ke sekwentekani futhi? Mfundisi. Mfundisi. Kude lokushintshile. Kuko konke lokubekwenteka. Indvodza yami iyangishaya, iyangihlukubeta, yenta konke lokho kimi. Akashintshi mfundisi, akafuni kushintsha. And uyaphuda nekubuya emsebentini. These days kunalenye intombatane nje lehlala ifoni ecingweni lakhe. And ke ngibonile ukuthi ngibani igama laleyo ntombatane. Mfundisi, kunzima kakhulu. Ngiyakuva Sister Ruth. Kodwa sengiphuthunywa nje ngiphuthunywa ngemlayeto kuthiwa akangivele ngalapha. Sekwentekeni ke nyalo ke? Mfundisi, namuhla ntambama ungishayile mfundisi. Wangijika emabondzeni wenta konke lokho kimi. Mfundisi kubuhlungu. Kubuhlungu kimi mfundisi. Uyangigcilata. Uthi tena kangishaya mfundisi ngabona ukuthi phela la ngawugcina ngifile. Ithe bhayi ngithathe ucingo ngabe sengiyakusendela imessage mfundisi ukuthi mhlawumbe kukhona lo ngasisita ngakho. Hawu, Sister Ruth. Uthi brother James ukushayile. Mina angathi. Ngathi nje ukhiphela sonke isibhongobhongo sakhe la kimi. Oh, road. Eh, hayibo. So ithi bafundisi manje. So bithi mina bafundisi. Babethele kuthini ba don't discipline. Bangendeni bangishaye. Babethele yini bafundisi? Brother James. Asiketeli konke lokho lokucabanga ukuthi mhlawumbe sikutele yini. Lesikutele nje kunye. Ukuthi silethe kuthula kunayi indlu nayi. Sibese ke siyamnxusa ke Jesu ukuthi sake angenelele kunayi indlu nayi. Angenelele nje kulomuti. Seke kube nekuthula. Ngiloko lesikutele nje. Mfundisi. Yabona mina. Ngihlala ngiyena lapha esontweni lakho. Do I manage go off eza enda yena aclaim ukuthi uholi ngalove esontweni. Mina ngihle ngiye esontweni lakho. So I have a question to ask you. You can go ahead and ask. Kusifundiso seliBhayibhelini ukuthi bantu abankulunkulu. Kuthi bantu abankulunkulu bashaya amadoda abo ngetimpama. Kusifundiso seliBhayibheli. Cha. Akusiyo imfundiso yeliBhayibheli. Thank you. Lokhu ke exactly ngacetha kwenza lo. Le khola lakho leli linemdlandla liceda kushaya mina ngempama leli. Hawu, brother James. Ukushayile kanti na sister Ruth. Ungishaye nga2 wethu impama lethi hamba nasathane. Lo shaya mina nga2 wethu impama. Lo mfati lo. Unemanga, unemanga ngikakushayi mina ngathi wethu imphama. Ngikushaye ngemphama leyi 1. Hayi 2. Hayi bo soyangikhulumela manje. Noma ngabe kunjalo, Sister Ruth, bekungakafanele ukuthi ungayishaya indvodza yakho. Bekungakafanele neze wende liphutha lelikhulu. Mfundisi, njengoba wathi I've been going through a lot. A lot mfundisi kulomshado lo. Umyeni wami la uyangishaya, wenta konke, konke la ngakwenta kimi. Mfundisi, bengizama ukutivikela, bengizama nami ukuthi maybe ngingativikela ngandlela thide because ngabe ungibulele. Kube angikemi ngambisela ngabe ungibulele mfundisi. I'm tired mfundisi. Soko. Phela soko wena. Uhlelileni esokweni? Uhlelileni esokweni pho? Fight for a divorce mos. You come utshela abantu ukuthi wena uphila soko. Neng ready, you can fight for a divorce. Uyophula ukuhamba umemethela ukuthi uphila soko. Silima. James, ubita mina ngesilima. Ubita mina ngesilima. Silima. Ubita mina ngesilima. Nguwe lesilima James. Sister Ruth, ngicela ukuthi nibehave kunami namuhla la. Uzwatshela mina lo ukuthi uyatisola ngekushada nami. Utshela mina emehlweni lo mfati lo uthi uyatisola ngekushada nami. Cha cha cha, Sister Ruth. Stop all this akukameli nje wende njalo. Mina ngithi asekaphindzi, awuphindzi lamagama akho loceda kwasho phela nyalo. Uphindze ukuthi usho ukuthi ngisilima mina ubona ngese ngikushayeni nga 3 wethu impama emva kwabafundisi bakho lapho. Awuzami. Awungishaye phela ngaleni mphamadakho. Ngishilo kuwe nanyalo ngiyaphinza ngiyasho kuwe James. Bekwekugcina ungishaya namuhla. The day you will lay your filthy hand on me. You will see James. Ngidakubopha mina James. Ene ngidawubita emaphoyisa ngiwatshele ukuthi wena ubulele James. Uyeva? I will make sure ukuthi uhlala ejele impilo yakho yonke. Awuphumi James. Ngikhathele nguwe wena silima wena. Sister Ruth, bekungakafanele kube ungakhuluma kanjena etikwemyeni wakho. Uyahamba kusisini? Mfundisi, ngicela hamba. Ngicela nihlale phasi. Aninzawo. Nihledi la. Le ndlu le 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 le. Yami ibhadalwa ngimi. Lo wayikhanza vele ngiyibhadala. Aninzawo. Ngimi lokumele ngisho something. Ngimi lona ligama lekuthi yentanini. Hayi wena. Who are you? Sister Ruth, kuhlonipha umyeni wakho. Ngicabanga ukuthi ngiko lokungasida thina. Njengoba neliBhayibheli ke lisitshela ukuthi yena uyinhloko, wena njengemkakhe ufanele ukuthi umhloniphe uphindze ubuye umthobele. Ngoba ngiloko lokutsandzekako emehlweni aSimakadze, kutsi yena ukanjani, umatela ini. Ngicela kutsi umthobele, umhloniphe njengemyeni wakho. Nithi vele nonke mos. La mfundisi uthi vele sonke sivile la. Utshela mina lo mfati lo ukuthi utawukhumula mina ngibe ngcono. Utshela mina ukuthi ngitawufela ejele lo mfati lo. Asonke sivile. Thank you. That's nice. Ubonile indlela lomfati akhiphe ngamagama ekwata. Enele kutsi bekangayikwatisa le ndvodza. Kusamele ngente lo make kutsi akukhulume tintfo leti tayinyanyisa kakhulu le ndvodza. Inyanye mbamba vele izimshaye mshaye imgcundzise elibondzeni. Angeneli angeneli ngisafuna kubona ingadi ngifuna kubona ingadi. Nalomqondo wokuthi le ndvodza igcine seyiboshiwe bengasiyo inhloso yami. Mina bekuthi lo mfati thathe lo mkhwa kwaze le ndvodza manje yena wangendi njalo suke lapho ashayela umfundisi wakhe. Yebo ngelozi akeneli kuthi ngabe lo ma kudzabuke buso wahliphika neliso lababovu lo babe bekumele ngabe uyile ekhishini ufike wathisa lo mukhwa wamgwaza wamgwaza. Ngicabanga ukuthi solo lo make unema-spiritual powers akhe langakhathi kuye lamkhontrolako akafuni kwenta leli sikushoko engakabide lo mfundisi wakhe nyalo kusamele sisebentele kokuthi simkhontrole lengakhathi kuye ende lele sikufunako lele sithi akakwente hey. Lo nayishaqa nyalo ngakulo secretary le office. Hello. Yes. Yeah, ukhuluma nemfati wakhe. Uyakwati ukuthi James ushadile? Ungubani vele wena? Khuluma ungubani wena? Yena mfati wena. Kangakhi ngikutshela ukuthi ngifuna ungalithenzi icingo lami. Ngimana lo shako James. Lo shako. Ngisho lo shako la cingweni lemfambatane le leshaya la cingweni lakho. Ntombazane yako. James ungangenti ngathi angisaphili ngisho lemfambatane leshaya nyalo lecetha kushaya nyalo lokungena. Ha. Uboss wami. Ehe, boss wakho sekayimfambatane nyalo. Uqale nini? Yathi thina mfati wena. So ayicala futhi into yakho. So cala futhi into yakho. Into esikhathi sale into yakho. James. Awutibuke nje, awutibuke. Uhamba ugijimisana nawo onke amafambatane lala stradini. Ucabangani James? Gula wena la. Ucabangani? Nguwe logulayo la nhloko. Ngihamba mina into esikhathi sale into yakho. You know what? Nguwe lo logulako. Mara awuboni, uyagula James, uyagula. Ugijimisana utange letingwadla leti la stradini. Utibona wena u right. Ngiyahamba. Sala. Hamba, hamba, hamba James, hamba James, hamba. Hamba, I don't care. Hamba noma uyakibo noma uyaphi anginandzaba. Eish mfundisi. Solo nje ahambile. Ngibabathe ngiyamshayela akalibambi licingo lakhe. Sengizame kaningi kabi. Ngithiteke lapho sengiphinda khona again. Ngathola ukuthi sekalivaliwe. Shothi kuvele walicima phela ngoba ngimnyanyisa mina. Sister Ruth. Lokwendile kumyeni wakho bekungakafanele ukuthi bongakwenda. And bekungasiko kuhle neze. Siyati kona ukuthi akakuphathi kahle futhi nempilo yakho uyenda ukuthi ibe matima kuwe kanye nendvodzakati yakho. Kodwa phela bekungakafanele nje neze kokuthi bongagcina umshayile. Uze washo nekukuthi utamngcunula uphindze umbhadlise abolele ejele. Nalokuthi nje uze uchaze nekukuthi lendlu ingeyakho nguwe loshaya sicathulo kuyo. Lamagama lawo etikwemuntfu akehli kahle. Sister Ruth, bekungakafanele ukuthi ungayisho lento leyo. Eish, mfundisi. Yabona lo movie lo. Bengimhlonipha. Ngimthanda mfundisi. Ngamshada ngoba ngimthanda. Ngimendele konke lebengingakwenda just ukuthi thina naye sihlale si right. But yena akangibongi. Buka nje lokuthi wentana. Ungiboka ngekuthi nje angihlukubede kuphela. I don't know. Angathi ukuthi ngente njani mfundisi. Lokufanele ukwende kunye Sister Ruth. Lengingakukhuthata ukuthi ukwende kuthi uhlale edvolweni uthandaze ubeketele kude lokunye futhi lokwendlula lokho. Kuyoze kube nginini mfundisi? Kuyoze kube nginini? Kade ngaqala ngithandaza. I've been through a lot. It's been 6 years. 6 years of marriage mfundisi. So lokuthula angikutholi. Ngiva buhlungu mfundisi. Lemvo le seyizi affecta ngisho umfanethu. Usho ukuthi akakabuyi kusukela itolo kwenteke lesigameko? Yebo mfundisi. Nithethe nje naniceda kuhamba. Wavele wapakisha tikhwama takhe wahamba. Eneke angati ukuthi uyobuya nini. Cause le ndlela apakishe ngayo kusho kona ukuthi hayi cha akabuyi. Yathi I don't know angadi mfundisi ukuthi ngenteni ukuze ngideserve konke lokhu. Angadi. Ngicabanga ukuthi kutawudzinga ukuthi kusasa uhambe uyomhlola e-ofisini lakhe. Nami ngitawetama ukuthi ngimfonele ngibone ukuthi lelami licingo angeke yini aze alibambe. Kodwa lengicela ukuthi ungiside kuko kunye Sister Ruth. Ngicela ukuthi ubelesele ubeketele emthandazweni. Ngiloko lokutawusita wena. Chubeka nje uhlale edvolweni uthandaze. Ngiyakuva mfundisi. Ngiyabonga kakhulu mfundisi. Ngiyabonga. Ndawenda njalo kusasa. Yebo mfundisi bye bye. Eh. Ufuna le ofisini la wena? Why? Eh. Erud. Uyabuka ukuthi kubhizi kwani la? I don't have time kuphendula bo hi bakho. What do you want from my office? Baby, ngitokucela nje ukuthi ngicela ubuye ekhaya. Ngibe ekhaya mina. Liphi likhaya? Erud, uyakhohlwa ukuthi wathini wena kimi? Wena you told me ukuthi that home lebesihlala kilo labhadalelwa nguwe even before we got married. Ngiyabuthi angibuye mina ekhaya. Baby ngiyaxolisa. Yathi letinye timfo atikhulumekanga kahle. Taphuma ngesiphosiso. Baby, mina ngiyakudzinga ekhaya baby. Ngicela ubuye ekhaya and ungicolele. Uyacela. Eish, yathi I'm so happy today ukuthi utobona ukuthi ngibhizi kwani la. You see how busy I am. And this means one day I'll be able to own my home. Wef. I'll be able to own my home mina. Baby, mina ngiyakuthanda. Ene baby ngiyafisa kakhulu ukuthi ungicolele ubuye ekhaya. Wait, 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 wait. Uyangithanda. Uyangithanda. What's the definition of love? Ku dictionary yakho. Erudu, you can't say uyangithanda wena. Wena you told me ukuthi you call police. Ubithile amaphoyisa mina. You told me you arrest me. Watshela mina ukuthi wena I'm going to rot in jail. Utshela mina. What you will strip me naked. Now you are telling me uyangithanda. Erudi, wena wathi kimi uyangithanda. And after that what did you do? Wangishaya nga2 etimphama lechisako. 2. 2. Baby, I'm sorry. Bengingacondzi kwenta njalo baby. Baby lengikudzingako nje mina ukuthi ubuye ekhaya. Ene baby unemanga uzange ngakushanga 2 phami. Ngakushanga yinye. See? You see? You see? You see now? You still have the gut to come here. Utshele mina ukuthi I'm a liar. Ngophume office lami I'm busy. Baby ngiyaxolisa bengingacondzi kusho kanjalo baby. Ngiyadisola ngale ngakusho ngicela ungicolele baby. Ngikuxolele. Erod, I don't have time for this. Ngophume office lami. Baby ngiyakucela baby please ngicela ungangixoshi baby ngiyakucela baby. Sisabe sekugadzile ekhaya baby ngicela ubuye. Erod, I don't have a home to go to now. Ngite nekhaya engakilo at this time. Ngophume office lami I want to work. Baby please ngiyacela baby can I And I said leave. Baby please. Leave my office. Please baby please baby. Ruth, you want me to call security on you? Leave my office now. I want to work. Puma. Please go. And then uthi then Mnganami kube umbonile bekakwatile uvele nje wangikhiphisa kwenje ofisini lakhe. Hey. I told you Ruth. I told you. Besingekho nesidingo yathi. Ihlobo lamadvodza lawa ba irrational, ba irresponsible. And ngicabanga ukuthi you have to move on. Just break the marriage and move forward. Mnganami ngikutshelile before. Angeke ngize ngikhone ukuthi ngijust nje ngiyeke lo mshado wami ngaleyo ndlela. Beside, i-divorce akusi into lengifisa kuyenta. uNkulunkulu akayifuni i-divorce, akakwefuni kwehlukana kwebantu abahlanganisile. And umvotha yami ngiyayithanda mina. Oh, but ayisakuthandi Ruth. Don't you get it? Ayisakuthandi. Just break the marriage and move forward. You have life. You have life. Ngeke ngikhone mbamba, ngeke ngikhone ukuhlukana naye. Ene inkosi itasita. uNkulunkulu utasita throughout all this. Umshado wami utawusave. Okay, ye Ruth. Yathi mina uyangimangalisa. Yini imvula kwena uphekulandela lendvodza kanje? Ngobe wena kunebantu labakufunako la ngaphandle. But ubhizi phekulandzana ngifunako longasangenelani nawo. Futhi nje ngiyiboni mina lemfulo uyilandzela lapho. Ubule nivuthela kusiwumvu nje lo ngathi ungamfela nje loyo. Just a bastard. Follow your heart. Eish. Ngicela ukuthi sibuyele ofisini. Sinamali sami.